sembahyang. Aku mau review robot Bobo Boy. Nah, sebelum kita unboxing, kita harus subscribe, share, dan like. Ayo kita langsung unboxing guys. Bobo Boy-nya dulu ya. Ternyata ada pedangnya juga guys. Saya pasang tangannya sendiri, tapi mejanya licin ya guys. Nah, lihat nih. Terus kita sambungin ke mobil ya, maksudnya rubahin. Gampang banget. Ini awalnya kita giniin kakinya, terus ini pasang kakinya, terus begini lagi, terus dimasukin ya guys. Terus bagian ininya, mobil depannya kayak kap gitu, kita atas, terus sana diginiin, terus ini agak nyangkut nih, terus sambungin kayak mobil nih guys. Nih guys, aku cuma punya Bobo Boy api ya guys. Guys, kalian mau rubahin jadi robot dulu ya guys, robot lagi. Udah kita pasang pedangnya. Sini dulu video kita kali ini. Sampai bertemu lagi di Sandi channel berikutnya. Dadah, jangan lupa subscribe, share, dan like. Dadah. Kalau mau beli ini, kita bisa dibeli di Alfamart apa aja guys. Nih, dadah.